Питӗрте халӑхсен хушшинчи экономика форумӗ иккӗмӗш кун иртет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев регионта промышленноҫ комплексне аталантарассипе Раҫҫейри машина тӑвакансен союзӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн председателӗпе Петр Фродковпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Регионта промышленноҫпа услама пулӑшмашкӑн экономика, право тата социаллӑ ыйтусемпе информацие улӑштарма пӗрлехи мероприятисем ирттерме палӑртаҫҫӗ. Тепӗр килӗшӳ те Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Вымпелком компани пирӗн республикӑра телекоммуникаци инфратытӑмне, инноваци проекчӗсене аталантарма, ҫыхӑну ӗҫне ҫӗнӗ технологисемпе йӗркелеме палӑртать. Питӗрте иртекен экономика форумӗнче ҫӗршыв тӗрленӗ картти пурне те илӗртет. Донецк Халӑх Республикин Правительствин Председателӗ Виталий Хоценко Раҫҫей пуянлӑхне тивӗҫлипех хак пачӗ. Ҫак проекта хутшӑнма хатӗррине палӑртрӗ. Тепӗр тивӗҫлӗ йышӑну Чӑваш Ен Росконгресс фондпа килӗштерсе ӗҫлӗ. Документ Чӑваш Енри инвестици илӗртӳлӗхне тата экспорт вӑй-хӑватне ӳстерме, регионӑн инвестици тата экспорт проекчӗсене шалти тата тулашри рыноксене кӑларма, социаллӑ тӗллевсене татса пама аталану институчӗпе ҫыхӑну тытма пулӑшать. Экономика форумӗн лапамӗнче тепӗр ӗҫлӗ ҫыхӑну йӗркелерӗҫ. Регионсен хушшинче туризма аталантарассине пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен, Мари Эл, Тутарстан тата Самара Аслӑ Атӑл ҫулӗпе турмаршрута аталантарма калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫитес эрнерех Шупашкарта экономика форумӗн площадкинче ҫак ыйтӑва Патшалӑх Думин депутачӗсемпе сӳтсе явӑпӑр. Унта икӗ комитет депутачӗсем килӗҫ. Ку ӗнтӗ туризм депутачӗсем, туризм комитечӗн депутачӗсем тата транспорт енӗпе ӗҫлекен комитетӗн депутачӗсем килӗҫ. Ҫавра ҫак икӗ комитет депутачӗсемпе эпир саккун енӗпе мӗнле пулӑшусем, мӗнле йышӑнусем йышӑнмалли пирки ҫирӗплетсе хӑварӑпӑр. Рунӑ ҫулӗпе проекта хатӗрлессипе те чӑвашсем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Туризм маршручӗ, этнопарксем, туристсем валли информаци центрӗсем Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫеҫ мар, Раҫҫейри халӑхсен хӑйне евӗрлӗхӗ ҫинчен каласа кӑтартнисем те пур. Ҫак рунӑ ҫулӗпе ҫыхӑннӑ турист продуктне эпир Чӑваш Республикинче кӑна мар, ытти ҫавӑн пек хӑй евӗрлӗ регионсене те хутшӑнтарма май панӑ пирки ӗнтӗ, паллах, кашни регионӑн хӑйӗн уйрӑмлӑхӗсене шыраса тупса вӗсене тивӗҫтерсе пырас пулать. Эпир ӗнтӗ Чӑваш Республикинче тата таранрах шухӑшланӑ хыҫҫӑн, тата таранрах чӗпченӗ хыҫҫӑн куратпӑр, енчен те эпир Чӑваш Республики хӗрарӑм вӑйӑ центрӗ пулса пулса тӑма пултарать пулсан, ҫав ҫав йӑлана, ҫав легендӑсене асаллатса масштабировать туса кӑтартса пама пултарсассӑн, ман шутпа, ҫынсене, пирӗн патне килекен ҫынсене те питӗ интереслӗ пулма пултарать.